Наркотиктӕ ӕнӕзакъонӕй уӕй кӕныны тыххӕй кӕй азымджын кӕнынц, уыдон ӕрцахстой Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ уӕй кӕныны ныхмӕ тохгӕнӕг управленийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос прегабалин чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнджыты къорд. Слестгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг 33 аздзыд нӕлгоймаг лирикӕ кӕй хонынц, ахӕм хос кӕй парахат кодта. Закъонхалӕг йӕ хӕдтулгӕйы ссардтой лирикӕйы 110 капсулӕйы. Пъӕлицӕйӕгтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хос парахат кӕныны хъуыддаджы нӕлгоймагӕн ӕххуыс кодтой 43 ӕмӕ 52 аздзыд дыууӕ сылгоймаджы. Ныртӕккӕ ацы цауты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 2034 ӕмӕ 2020 ӕстӕм уац ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй. Слестгӕнджытӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ наркотиктӕ парахат кӕнынмӕ руадзыны тыххӕй республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг структурӕтӕ алыхуызон акцитӕ кӕй фӕаразынц, уый. Уыимӕ ӕдзухдӕр кӕнынц профилактикон куыст. Несмотря на законспирированность участников... Закъонхалджытӕ кӕд фӕсаууонмӕ куыстой, уӕддӕр сын сӕ знаггад рабӕрӕг кодтам. Райстам хъусынгӕнинаг 33-аздзыд нӕлгоймаг республикӕйы синтетикон буаргъӕд кӕй парахат кодта, уый. Йӕ фӕд-фӕд цӕугӕйӕ ма раиртӕстам, ӕххуыс ын чи кодта, ахӕм дыууӕ сылгоймаджы. Иуыл дзы цӕуы 43, иннӕуыл та 52 азы.